quelques combats qui sont souvent narrés dans ces opéras chinois. Le deuxième morceau que Léane va vous interpréter aujourd'hui est un morceau qui vient du sud, plus exactement de la région du Jiangsu, où se situe la ville de Nanjing, et il s'intitule « Fragrance de fleurs de jasmin », Molly Fenfan. Il est inspiré d'une chanson connue de tous les Chinois, une chanson traditionnelle, populaire, qui s'appelle « Molly Roi ». Et je sais dans l'audience quelques personnes qui l'aiment particulièrement. C'est une petite dédicace. Mais vous allez voir que c'est une musique absolument très agréable. Je vous demande de commencer à bien observer peut-être les différences entre le premier et le deuxième morceau. Léane tout à l'heure nous expliquera un petit peu plus ces variations entre la musique du Nord et la musique du Sud de la Chine. Objectif de notre programme, de voyager en Chine et de découvrir ces différentes formes de musique. Donc, maintenant, après quelques secondes de réaccordage, Molly Fenfan, donc, qui a été réadapté pour la sitar en 1991 par M. He Chan-ha. C'est une peinture vivante du romantisme, un petit peu, de la période du printemps, avec ses fleurs odorantes qui sont si agréables et si nombreuses dans cette région.
Thank you.
morceau qui s'appelle Sevantini. Les quelques sinophones anglais ont compris qu'il s'agit de d'un morceau avec quatre parties. C'est un morceau d'origine classique, arrangé au XXe siècle, qui rassemble quatre musiques d'origine populaire, décrivant les magnifiques paysages du Shandong. Donc, de Xi'an, qui est à l'ouest, nous passons cette fois-ci dans les montagnes de l'Est, Shandong, la province où vous connaissez tous peut-être la bière de Qingdao. C'est cette province qui est aussi qui a vu la naissance de Confucius. Et donc, c'est une province qui fait partie de la moitié nord de la Chine, mais cette fois-ci plus à l'ouest, plus à l'est. Mais c'est aussi un morceau qui correspond assez bien à ce moment de l'année, puisque c'est un morceau qui appelle avec la joie les bonnes récoltes pour l'année à venir. Thank you.
Sam, qui est le plus grand compositeur et interprète de sitar actuel, professeur de l'Institut central de musique à Pékin. À partir de différents éléments musicaux des opéras de Pékin et opéras de chinois, et de théâtre Pékin, Xiao Brume Matinale nous fait vivre un peu les scènes traditionnelles du Pékin hivernal. Pékin, comme vous le savez, est la capitale du Nord. C'est une capitale avec beaucoup le froid assez rude l'hiver. Les lacs sont gelés, on peut faire du patinage sur les lacs de Pékin en hiver. Donc vous imaginez la brume, le froid d'hiver et les différentes scènes que l'on peut trouver dans les parcs, les rues, les ruelles pékinoises. Le tout sur une mélodie typique aux accents pékinois.
l'ensemble de l'instrument constitue la caisse de résonance
Et c'est effectivement par ces trois parties ouvrées que le son s'échappe, en plus de la partie supérieure. Voilà. Donc le morceau que Léane va vous interpréter maintenant, Lin Chuan, est un morceau contemporain composé au XXe siècle par M. Ye Xiaogang. Et Lin Chuan, c'est littéralement source d'eau sylvestre. Ce morceau explore un petit peu les différentes formes d'eau qui coule, que ce soit le petit rue jusqu'au fleuve, en passant par les rivières et les torrents, que l'eau soit douce, calme ou agitée. Nous allons, grâce à ce morceau, explorer un petit peu la grande diversité des eaux. Ce morceau clôt le programme avant la petite surprise.
de l'espace culturel Saint-Guillaume qui nous a accueillis très très chaleureusement, ainsi que Catherine Herbon, sans qui nous n'aurons pas fait le lien avec cet espace chaleureux. Et nous sommes très heureux de pouvoir offrir ce concert à la paroisse ce soir. Merci beaucoup. Je crois que... joyeuseté qu'accorde ce morceau. C'est une célébration de la fête des lanternes, issue d'un morceau classique écrit par Cao Wangfu au XXe siècle. Mélodieuse et gaie, cette composition illustre la préparation avec entrain de l'arrivée de l'année nouvelle. On en profite pour vous souhaiter une excellente année du rap. Thank you.